Jala paduahon nasida sian hasosokan i, asa pasahat hita nasida holong mangihutihon hatogusan dohot pangarantoan di hagoluhan nami. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haholongan Di huriam sadari on, sian tanganmu do sude hujalo hami nasa na denggan tu dagingnami dohot tu tondinami, jala asi ni roham do mangaramoti hami. Onpe, sai jalo ma hamauliateon ni rohanami, angkup ni i sai lehon ma tondim tu hami, na mamuhai dohot patiup mata ni rohanami, asa lam huida hami sude na denggan, sude na uli na pinatolongmi tu hami, asa lam ringgas rohanami mamuji dohot pasangaphon Ho di bagasan roha na marolopolop marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tatangihon ma patik ni Debata di minggunta sadari on, tarsurat ma di 1 Petrus 5 ayat 7. Indakhon hamu ma nasa na hinaholsohon ni rohamuna tu Ibana, ai disarihon do hamu. I do sahana, antong ra mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi hami mangulahon patikmi. Amin. Margogo ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha, jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i pasonang jala apuli ma hami angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ho do paojak huriam HKBP Sentosa on. Jala dijangkon Ho do hami gabe ruasmu. Alai ndang sai huargahon hami huriam i. Ndang sai huasihon hami parsaoran na tutu di tongatonga ni huriam. Jotjot ndang sintong pameleononnami tu Ho di huriam i. Hape sian Ho do sude na adong di hami. Na tarsolsol bagi do hami nuaeng. Alani i, jala hutopot hami saluhutna i tu adopanmu. Asi ma roham di hami, ale Tuhan. Martangiang ma hami. na mambahen lomos jala biahathon rohanami. Ia ma godang ni na masa ganup ari, na mambahen jolma ndang marhasonangan. Ale Tuhan, asi roham, jagai ma roha nang tondinami saluhutna. Huida hami do lan tu toropna keluarga na so saroha be di tonga ni rumah tanggana be. Nunga godang rumah tangga na marsirang, ala so dos be roha nasida. Ndang diingot be padan parsaripeon naung diundukkonna di jolom, ale Debata. Holan hagiot ni dirina nama dipaingot-ingot. Ulaon manang karejo sambing nama diharekothon. Gabe hurang ma panggorinami dohot parsaorannami di tonga-tonga ni keluarga. Lam torop rumah tangga na so hea be rap martangiang, rap marsirarian, rap marsipanganon dohot ianakhon. Ale Tuhan, asi roham di hami. Pargogoi ma hami mangulahon lomo ni roham. Ida ma torop nai angka ianakhon na so marhabiaran be di Tuhan i. Targogot nasida di pergaulan bebas na niulushon ni zaman on. Na gabe mambahen nasida madabu tu pangalaho na so hinalomohonmi. Lam tu toropna angka remaja dohot naposo na marbagas roha-roha, korban narkoba dohot angka sakit sosial na manegai masa depan nasida. Sude na i hinamohonmi na humurang parsaoran di bagasan rumah tangga. Ale Tuhan, na tarjalo jala na tarpilih do sude natoras, gabe ama na marsahala dohot ina soripada na pantas marroha. Parianakhon sioloi ajar di tonga-tonga ni rumah tangga, asa gabe pasu-pasu di keluarga, di huria dohot di humaliang nang di liat portibi on. Usehon ma asi ni roham tu hami na dao on. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sungkun. Asi ma roham di hami, sesa ma dosanami. Urasi ma hami jala paias sian saluhut hagibukonnami. Asa marhatigoran hami mamangke sude na pinasupasuonmi di hami. Baen sangap di roham. Jala patuduhon pangkirimon di hami di ngolu nuaeng nang sogot. Sai tangihon ma hami ala ni denggan ni basam. ni dosanta. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun di habangsa ni hatongamon di banua ginjang. Dibahen i, tarbahen ibana do pangurupon ro di ujungna angka na sandok ro tu Debata marhite ibana. Na mangolu do ibana tongtong, asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Hundul ma ruas. Parade ma hita, marende ma hita. Tabege ma hata ni Debata turpuk epistel di Minggunta sadari on, tarsurat di 2 Korintus bindu 12 ayat 7 sahat tu 10. Tajaha ma marsoring-soring. Jala asa unang huhaginjangkon angka pangungkapon na sumurung na tua, na basir-basir do ahu di sibuku, i ma suruan ni sibolis na manumpuki ahu, asa unang hupatibo diringku. Gabe didok Ibana tu ahu, gok ma asi ni rohangku di ho. Ai di hagaleon do sun timbul hagogoon. Asa tagodang ma hupapujipuji diringku di bagasan angka hagaleonku. Asa songgop tu ahu hagogoon ni Kristus. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Marende. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na nihitandangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Horas. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tingting HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, di Minggu 18 dung Trinitatis, Minggu 18 Oktober 2022. Topik Minggu, disarihon Debata do galup na manungkir. Na parjolo, partangiangan. Di ari Selasa, di tanggal 10 Oktober 2022, dipatupa partangiangan sektor i ma di sektor tolu di Na papituhon, makan bersama. Na papituhon, jadwal organis dohot proklamator dohot tingting parhepengon, boi ma tajaha di lembaran tingting naung adong di hita ganup. Dipasupasu Tuhanta ma huriana, tapasada rohanta, martangiang ma hita. Tongtong do ale Tuhan, mandok mauliate hami di saluhutna asi dohot denggan ni basam, na mandongani hami sahat ro di bagasan tingki on. Tarlobi ale Tuhan nang di bagasan tingki on, dipaingot Ho do hami, ro hami sian inganan nami ganup tu bagas jomom, di na mamuji pasangap goarmu na badia i. Asi ma roham ale Tuhan, nang di acara ibadah nami pe, tongtong ale Tuhan marujung di bagasan las ni roha olopolop na singkop. Dongani ma hami saluhutna, dohot angka tangiang ende pamujion nami, sai jalo ma i ale Tuhan di adopanmu. Tarlobi ale Tuhan nang di bagasan tingki on huboan hami di bagasan tangiang nami, i ma ale Tuhan di partangiangan sektor na pinatupa ni huriam. Asi ma roham ale Tuhan, dongani parjusuri ma hami, asa sai tongtong ale Tuhan, lehonon tu hami saluhutna sipatu haringgason, asa tongtong ringgas roha nami ale Tuhan, manggohi ibadah partangiangan sektor na pinatupa ni huriam i, asa sai tongtong ale Tuhan, solhot jonok diri nami hombar tu adopanmu na badia i. Tarlobi ale Tuhan, hinjangan pamujion nami tu adopanmu, nang ale Tuhan hehe nang haporseaon nami. Nang ale Tuhan huboan hami di bagasan tangiang nami, i ma ale Tuhan huriam na marulang tahun, asi ma roham, pasupasu ma ngolu nasida, lehonon hahipason ganjang ni umur tu nasida. Jala saluhutna na hinirim ni roha nasida, sangkap nasida ale Tuhan, sai pasauthonmu ma i di bagasan ngolu nasida. Asa sai tongtong ale Tuhan na martambatamba pasupasu di tonga ni keluarga, songon i nang di angka parkarejoan nasida, tarlobi di na manguduti dagang ni angka siulaon nasida. Nang ale Tuhan huboan hami di bagasan tangiang nami, i ma ale Tuhan tu saluhutna ruasmu na di bagasan parsahiton apala di bagasan tingki on, terkhusus ale Tuhan, i ma si Astrid Naiborhu, songon i dohot Inang Sintua S boru Nainggolan. Asi ma roham ale Tuhan, ampehon ma tanganmu na suhi na gogo jala na badia tu nasida saluhutna. Asa tongtong ale Tuhan pasupasuonmu saluhutna angka proses pengobation. Asa tongtong nasida ale Tuhan tanggal saluhutna parsahiton i sian pamatangna. Jala boi nasida ale Tuhan manguduti ragam ni angka siulaon nasida. Tongtong ma Ho ale Tuhan na mangalehon semangat, asa sai tongtong semangat nasida di na manjalani ngolu nasida, jala i ma ale Tuhan na boi patupahon nasida maradophon Ho, tongtong nasida ale Tuhan mandok mauliate tu adopanmu na badia i. Nang ale Tuhan huboan hami di bagasan tangiang nami, i ma ale Tuhan di anak dohot boru ni huriam, Rinto Halomoan Siahaan dohot Nela boru Banjarnahor, di na mamungka parsaripeon nasida ale Tuhan, i ma di tanggal 22 Oktober. Asi ma roham ale Tuhan, tongtong pasauthonmu sangkap na uli na denggan di nasida, asa tulus sangkap nasida, tulus roha nasida ale Tuhan, di na laho mardongan saripe, gabe ripe sitiruon ale Tuhan di tonga ni huriam, tarlobi ale Tuhan di adopanmu na badia i. Pos situtu roha nami, saluhutna acara dohot acara ale Tuhan, boi mardalan dohot denggan hombar tu holongmu. Lehononmu ari na uli ari na denggan ale Tuhan, jala marture saluhutna di bagasan biar ni Raja Jahowa. Nang ale Tuhan di bagasan tingki on pe huboan hami di bagasan tangiang nami, i ma di pesta nami sadari on, pesta gotilon HKBP Sentosa Samarinda. Asi ma roham ale Tuhan, pasupasu ma acara nami on, jala buka roha nang pingkiran nami, asa sai tongtong hami ale Tuhan patupahon na umuli di tonga ni huriam on. Saluhutna pasupasu naung pinasahatmu tu hami ganup marsadasada, na hujalo hami sian Ho, paulahon nami ma muse ale Tuhan tu adopanmu gabe ucapan syukur ale Tuhan sian hami ganup marsadasada. Asa martambatamba ma ale Tuhan saluhutna hahipason, hagogoon, habisuhon tu hami, tarlobi ale Tuhan angka sinamot, angka ondeng na pinasahatmu tu hami. Asa marhite ale Tuhan marolopolop daging nang dohot tondi nami, i na mamuji huboan di banua i. Antong ale Tuhan, nang di bagasan acara demi acara pe annon, tu Ho ma ale Tuhan hupasahat hami, asa marujung di bagasan hadengganon jala marture di dalam Jahowa hami ale Tuhan, mangulahon angka ulaonnami hombar tu holongMu. Nang ale Tuhan, huboan hami di bagasan tangiangnami, i ma ale Tuhan, na pinasahatMu dakdanak, i ma di keluarga Amang M Sihombing, Inang boru Simarmata, songon i dohot Amang M Sihombing, Inang boru Sitorus. Asi ma rohaM ale Tuhan, tongtong ma Ho na mangalehon hahipason, jala gabe ianakhon na sai tongtong ale Tuhan mangasahon Ho ibana di ngoluna ale Tuhan, tarlobi imbur-imbur ma roham ale Tuhan dakdanak i, songon i dohot natorasna, tongtong ale Tuhan di bagasan hahipason na sian Ho. Nang ale Tuhan, huboan hami di bagasan tangiangnami, saluhutna ianakhon ni huriaM. Asi ma rohaM ale Tuhan, lehononMu tu nasida habisuhon, hagogoon, tongtong ale Tuhan nasida mandok mauliate tu adopanMu na badia i. Asa sai tongtong ale Tuhan pasahaton nasida diri nasida tu adopanMu na badia i. Tarlobi ale Tuhan di na mandalani di angka parsikolaanna, pasahatonMu ma tutu hapistaran tu nasida, gabe ianakhon sioloi poda na sian natorasna. Jala ale Tuhan, sukses nasida tu joloan ni ari on, gabe kebanggaan di tonga ni huriaM, tarlobi ale Tuhan, di adopanMu na badia i. Pos i tutu do rohanami ale Tuhan, nang di angka natorasna pe saluhutna ale Tuhan, tongtong pargogoionMu nasida, di na laho padimundimul saluhutna angka pomparanna ianakhonna. Asa tongtong ale Tuhan sumsum ma saluhutna las ni roha olopolop di tonga ni saluhutna keluarga ni huriaM HKBP Sentosa on. Nang ale Tuhan, huboan hami di bagasan tangiangnami, i ma ale Tuhan saluhutna angka ruasMu na di bagasan na lanjut usia ale Tuhan, asi ma rohaM, tongtong lehononMu gogo na sumurung, pangkirimon na sian Ho i, asa sai tongtong ale Tuhan marpangkirimon na mangolu nasida, di na mandalani saluhutna angka ulaon nasida. Tongtong pasahatonMu hahipason dohot gogo na sian Ho i ale Tuhan, tarlobi tongtong ale Tuhan mandok mauliate tu adopanMu na badia i. Antong ale Tuhan, pasupasu ma hami saluhutna, dongani ma hami, sahat di Ho ma ngolunami saluhutna. Marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Na sahat ma, gabungan sude ruas ni huria nanggo manusia. Jongjong ma hita amang inang di ingananta be, taendehon ma ende na somal, sude do hita mangendehon, sude ruas. Taendehon ma hombar tu na sibuat laguna be ma. Memang amang, amang inang, tapasahat ma peleanta, sada A, sada B, dohot pelean dua A, dua B, amplop merah dohot biru, sahat dipasahat ma hita sadari on. Mari, mari. pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Shalom. Horas. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Boha tutu di bagasan sadari on, tapatupa do ibadah kontekstual, na pardomuan tu budaya ni hita halak Batak, naung ditompa Debata hita songon bangso Batak, na somba tu Tuhanta i marhite angka budayanta i, na taombut hombar tu pesta gotilon na tapatupa di bagasan sadari on. Parjolo, dohonon nami tu hita, so tung gabe adong di hita sungkun-sungkun di bagasan pingkiran nang rohanta. So tung adong di hita mandok, na marhua do hita HKBP on, boasa pola ingkon songon on, parhalado manang pandita nami, ninna rohamuna. Damang dainang, nunga 161 taon HKBP di ari 7 Oktober 2022 na salpu. Nunga disondanghi barita na uli budaya HKBP, hita halak Batak, laho patuduhon jati dirinta songon bangso, pribadi, dohot angka rumah tangga keluarga naung dipasupasu Debata. Apa pe sisongon on, dalanta do patuduhon identitasta, jati dirinta HKBP, lumobi hita halak Batak, asa naung ditompa hita marnampunahon budaya na naung disondangi barita na uli. Na paduahon, pesta gotilon adalah sarana, sumber, dan cara jemaat angka na porsea laho patuduhon parsombaonna, hamauliateonna, dohot pujipujionna pasangaphon Debata marhite angka hasil na niula di tanganna, na niula ni angka ngoluna siganup ari. Memang marpardomuan do i tu bangso Israel na jolo, asa na pogos do nasida diparhatoban oleh halak Misir. Alai ditangihon Debata ma joujou nasida. Diloas Debata ma nasida taripar. Jala malua sian parhatobanan i, dilehon ma tu nasida tano na gok situak ni loba dohot susu. I ma tano Kanaan. 12 marga do bangsona i, alai sada ma i na mangula di tonga ni joro i, i ma suku Lewi. 11 marga nai diloas Debata marnampunahon tano, mangula nasida, alai dilehon Debata aturan tu nasida, asa sai pasahat parbue ni angka na niula nasida pasangaphon Debata na ringkot di tongatonga ni joro ni Debata, jala sabihonon ni angka malim ma i tu na ringkot di tongatonga ni angka pardalanan ni panghobasion di bagas joro. Laos songon i ma taripar nang di tongatonga ni huria, tarlumobi naung 161 taon HKBP. Memang na jolo secara parngoluon, pertanian, peternakan, i do ngolu ni angka bangso ni Debata. Suang songon i nang hita halak bangso Batak, partani do na jolo angka ompunta, partani do natorasta. Alai di daerah perkotaan gabe bergeser ma demografi hombar tu angka naung tabolus. Manang dia pe profesinta, adong do i na pegawai negeri, adong do i partiga-tiga, adong do i karyawan, adong do i pengusaha, ro di sude profesi-profesi na adong naung tahangoluhon setiap hari, setiap bulan, setiap tahun, naung tadalankon ngolunta on. I ma dalanta naung sinarihon ni Debata hita dipasupasu, marabit, marnampunahon, marsipanganon, marjabu, ro di na marrumah tangga hita, nunga ditumpak dipasupasu Debata hita disi. Alani i huria paingothon, ingkon marpesta gotilon do hita, dengan catatan manggotil do hita sian angka na taula, sian angka naung pinasahat Debata ulaonta, secara profesi, secara dia pe i naung sahat tu hita ganup. Sandok, pasahat ma nasa parbue ni ulaonta i tu Debata marhite sinua manang pereanta sadari on. Angka dongan sahaporseaon, tontu marhite i ma hita borhat patupa pesta gotilon sadari on. Jala hata ni Debata sekaligus merangkum di angka ulaonta, di ibadahta nang di pestanta sadari on. Hujaha ma sian Nehemia bindu 5 ayat 1 ro di ayat 13, tatangihon ma, songon on ma didok. Alualu sintuan na torop. Dung i mangampu badar ma sintuan na torop i ro di jolmanasida dohot hahaangginasida halak Jahudi. Ai adong do deba na mandok, torop do hami nang anaknami dohot borunami. Salionnami ma eme asa mangan hami jala mangolu. Alai anggo na deba mandok, ingkon lehononnami nama haumanami, porlak anggurnami dohot bagasnami bahen simporam, asa tarbahen hami manuhor eme managam haleon. Adong muse deba angka na mandok, nunga huurang hami hepeng bahen garang ni rundo tu raja i. Haumanami dohot porlak anggurnami simporamna. Nuaeng pe ia songon i sibuk ni hahaangginami, songon i do sibuknami, angka anaknami pe laos songon anaknasida do. Hape ida ma, ingkon lehononnami nama anaknami dohot borunami bahen hatoban, nunga pola mangalop deba sian borunami, jala marhagogoon Debata panganonnami, haumanami pe dohot porlak anggurnami nunga sahat tu halak na asing. Jadi tarrimas situtu ma ahu dung hubege angkup nasida dohot alualu nasida i. Jadi marpingkir ma rohangku di bagasan laos mangonai hata ma ahu tu halak na sangap dohot tu angka induk, ningku ma mandok nasida: Nunga manjalo bunga ni hepeng hamu, hape ganup sian hamu hahaanggina. Jadi hupaluhut ma asa luhutan na balga mangalo nasida. Dung i ningku ma mandok nasida: Nunga pola hita manobus hahaangginta halak Jahudi, angka naung targadis tu halak parbegu, hombar tu gogonta be, dohot hamu naeng manggadis hahaanggimuna i laos manggadis tu hita tahe. Jadi sip be ma nasida, ndang haalusan nasida. Dung i ningku ma: Ndang denggan pambahenanmuna i, nda ingkon marhabiaran tu Debatanta hita nian tama marparange ala ni pangunsahion ni halak parbegu musunta i. Nang ahu, nang hahaanggimuna dohot angka naposongku, nunga hupasali hami nasida perak dohot eme, ua tasalesehon ma utang on. Ua paulak hamu ma tu nasida sadari on hauma nasida, porlak anggur nasida, porlak jetun nasida dohot bagas nasida, ro di bunga ni hepeng, eme, anggur dohot miak naung tinungguanmuna sian nasida. Dung i ninna nasida ma: Olo ma hami paulakhon, jala ndang be tungguonnami sian nasida, bahenonnami ma songon na nidokmi. Dung i hujou ma angka malim, laos hupatorang ma nasida asa lehononna hombar tu hata i. Angkup ni i hupaspas ma parandoraan ni bajungku, huhut hudok: Sai songon i ma paspason ni Debata ganup jolma na so mangkajongjongkon hata on, sian jabuna dohot sian artana, ingkon songon i ibana tarpaspas jala buangan. Dung i sandok luhutan i mandok: Amen. Jala dipuji nasida Jahowa, halak situan na torop i pe diulahon do hombar tu hata i. Amen. Amang inang, sasintongna ingkon laho do hita tu sada kesadaran bahwa nasa na adong di hita Ndada hita nampuna i. Alai Debata do na mangalehon i tu hita. Jala ingkon pangkeonta i hombar tu na ringkot di hita, hombar tu angka masa depan ni gellengta, hombar tu angka na tahaporluhon. Damang dainang, hombar tu na olo nangkining pesta gotilon do hita na tapaunduk tu budayanta. Manang didekorasi pe sebagian altar ni garejanta on, adong do i ulos, adong do i angka buah-buahan, parbue ni angka pertanian. Na pasinurhon tu hita do, ditompa Debata do sude nasa na adong di portibi on. Na ringkot di hita jolma, menggambarkan bahwa Tuhan paras roha, na mora, jala pardenggan basa manarihon hita di sude na ringkot di ngolunta. Alani i do songon bangso ni Debata hita, naung nitobusna, naung pinaluana, ingkon tangkas do hita patuduhon ise hita di adopan dohot di tonga ni parsaoran masyarakat. Turpuk on paingothon hita, na jolo halak Israel dung mulak sian habuangan, tontu mangula ma nasida muse mengembalikan jati diri mereka. Sineheng ia sahalak panurirang dohot donganna si Esra, i ma mangulahon nasida asa sude milik nasida na jolo naung targabe, naung terrampas, dikembalikan nasida. Mangula ma nasida hombar tu ngolu pertanian. Tontu goarna ma na baru mandasor sipata na niula ndang boi berhasil. Gabe adong ma sian nasida maminjam eme, maminjam sere, maminjam miak dohot na asing. Deba sian tonga-tonga nasida, adong ma on na pabungahon hepengna, adong ma on na mangalehon angka ragam, alai ingkon adong singkoranna. Angka dia ma i? Haumana, angka bagasna, termasuk ro di anak dohot boruna. Dibahen ma singkoranna asa tartobus i. Gabe dibahen ma i pangurupi atau budak. I ma alualu ni natorop i tu si Nehemia, songon uluan nasida, songon panurirang nasida. I do umbahen dison dia tegas mendengar keluhan, jeritan, bahkan didok dison alualu ni situan natorop i. Boha ma bahenonnami, ninna nasida. Terpaksa do hami ingkon maminjam dohot na asing asa boi hami mangan managam haleon i, ninna. Alai di tonga-tonga nasida saling meminjam. I do umbahen dison, muruk ma ahu dompak angka induk, dompak angka raja, ninna. Anggiat nian nasida boi melepaskan semuanya itu. Ujungna dipaduhut ma bangso i ro di angka induk ni bangso i. Martahi ma nasida mengambil keputusan. Boasa pola ingkon bahenon nasida songon i be? Ai na sasibuk nasida, di hata na asing, samudar. Amang dohot hamu angka inang, istilah mudar atau sibuk dalam konteks budaya kita, mangkuling do mudar, ninna. Na martudu-tudu do i tu kejatidirian ni hita, mengakui angka marganta di dia pe mangkuling do mudar. Songon i ma si Nehemia paingothon bangsona i. Unang adong na marsipingkokan, unang adong na gabe mengancam, bahkan pamatehon marhite-hite angka na pautakhon. Gariada sahat tu anakkonna pe ingkon dibahen tobusna gabe budak manang pangurupi. Ini yang harus diberantas oleh Nehemia. I do umbahen marjanji ma nasida di tonga ni huta i. Songon i ma di ayat 13, hupaspashon, ya, di bagasan andorangku ni ibana. Asa di jolo ni Debata tarpaspas ma angka na so mangaradoti, angka na so mangulahon kesepakatan i. Asa duangan nasida. Amang dohot hamu angka inang, ini adalah firman Tuhan yang mengembalikan bagaimana Tuhan mengasihi manusia, supaya manusia juga saling mengasihi. Molo tung diloas hita marnampunahon angka ragam ni na tadai di bagasan ngolunta sahat tu tingki on, ingkon tadok do i sian Debata do saluhutna. Jala molo tung adong pe na boi taurupi dongan, na boi tapapinjamhon hepengta, didok turpuk on, so tung patorbangku hita, so tung pamatehon hita, so tung gabe mambahen angka haurahon hita. Alai taurupi ma donganta marhite angka na boi taurupi. Ala hita na parjolo dipasupasu Debata, diasihi Debata, bahkan diloas Debata hita marnampunahon ngolu na las ni roha. Alani i do, manang dia pe interaksi sosialta di tonga ni ulaonta, manang dia pe profesinta sebagai seorang Batak Kristen naung mananda, naung mandai holong ni roha ni Debata. Mari, Bapak Ibu, di hita saluhutna na hinaholongan, asa pasangaphon Debata. Molo tung pe manjorai deba sian hita, adong do memang sai dipinjam sahali dua hali, boi ma jo mangurupi dongan, alai molo torus do siapa yang tahan? Alai tutu, sude ma hita dalam kesadaran, jika kita pun perlu pangurupion, marilah saling membantu, saling manangkokhon. Hita halak Batak nunga marserak di seluruh dunia ini, termasuk di Samarinda on. Satu kekuatan do on di hita. I do umbahen, amang inang, molo tung pe tapatupa sisongon on sahali sataon, tapaungkun tu budayanta i. Itu adalah hal yang harus membawa kita kepada kesehatian, kekuatan, paboa halak Batak pe nunga dipasupasu Debata. I do umbahen tapadohot angka ianakhonta sikola minggu, asa dohot nasida mandai, memahami makna daripada pesta gotilon itu, dan mereka menjadi penerus gereja kita ini nantinya, supaya terpelihara budayanta i. Nang pe taboto do sudah banyak yang mempengaruhi budayanta i, angka budaya barat, budaya modernisasi, lumobi di era digitalisasi di tingki on. Boi bergeser angka nilai-nilai i, alai songon natoras hita, termasuk huria, akan menanamkan nilai-nilai budaya naung sitondangan ni barita na uli. Tontu ndang laho be hita tu hasipelebeguon, molo tung pe tapangke sisongon on, molo tung pe tapangke angka sortali angka inanta, angka topi sisongon on, tapangke ulos di tonga-tonga ni peribadahanta. Parjolo rohanta i do parsombaonta i tu Debata. Halak Batak do hita, jadi bagasan na mardalan mudar ni halak Batak di bagasan hita, asa tapatuduhon budayanta i, parsombaonta i pasangaphon Debata. Songon i ma turpuk on, jamita sadari on. Molo tung pe marhoi-hoi hita, molo tung pe marungkil hita, molo tung pe ingkon tumatangis hita mangula ulaonta, didok hata ni Tuhanta, nasa na marhoi-hoi jala marilu-ilu manabu, manggotil do di bagasan las ni roha. Amin. Saya percaya orang Batak tidak pernah mengalah, tidak pernah kalah dalam tantangan kehidupannya. Dia harus kuat, dia harus berani, dia harus berjalan terus, tidak mau mundur. Ala taboto, dipaborhat do hita di bagasan tangiang, dipaborhat do hita di bagasan haporseaon, bahwa Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang menyelamatkan kita adalah Tuhan yang hidup dari dulu, sekarang, hingga yang akan datang. I do umbahen ndang terlepas hita angka dongan sahaporseaon sian hadirionta songon halak Batak hita. Unang tutupi dirim, unang tutupi dirim songon halak Batak, patuduhon. bahwa Batak itu juga diberkati Tuhan. Walau kita harus memulai atau, apa namanya, paturehon, merevitalisasi hadirionta budayanta i. Adong dope radiba na so pas tu rohanta, adong dope na ingkon sipaulionta, mari bergandengan tangan supaya dengan budaya kita juga gerejanya boleh menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini, termasuk ma di Samarinda on. Angka dongan sahaporseaon, Pesta Gotilon adalah pesta tahunan tradisi di hurianta HKBP. Molo tung boi di taon na ro di gedung ma tabaen, asa boi hita sude patuduhon angka las ni rohanta di ulaon i. Molo di gereja on memang terbatas do hita, hombar tu angka sejarah ni bagas joro on. Kami menyadari, kami memaklumi, alai tutu ingkon patuduhononta do hombar tu hadirionta, molo tung pe sederhana pesta gotilonta di bagasan taon on sadari on. Marsangap ma Debata marhite angka peleanta i. Annon adong do khusus acara pasahat peleanta gotilon i ma, manggoti hita sian angka ulaonta i, disi ma tapasahat sian bulus, tulus ni roha, pasangaphon Tuhan i. Antong borhat ma hita pinaborhat ni barita na sadari on, didok tu hita paboa disarihon Debata do ganup hita, molo tung pe godang parungkilonta bolus, alai Debata Jahowa memiliki kuasa mendampingi kita, menguatkan kita, patuduhon dalan keluar untuk semua persoalan hidup kita. Ala Debata rade manangi hoihointa, manangihon angka tangiangta, jala di tingkina tarpasupasu ma hita. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan, na marpesta gotilon do hami sadari on. Pinaborhat ni hataM, disarihon Ho do hami, nang pe ragam angka parsolingonnami di portibi on. Dialusi Ho do tangiangnami. Antong hataMi na paborhathon hami, margogo ma hami mandalani ariari ni ngolunami. Molo tung pinaloasMu hami marnapunahon arta sinamot, angka ulaon ro di sude naung hudai hami sahat tu tingki on. Hurajumi hami sian Ho do i Tuhan. Antong lam patongon ma angka las ni rohanami, parade angka hamubaonnami. Lumobi naung parjolo Ho Tuhan ro tu portibi on, laho manarihon hami, paluahon hami sian gogoman ni dosa hamatean, asa taruli hami di haluaon na manongtong jala hamutuan na manongtong. Saleleng di portibi on, naeng ma hami tangkas marnapunahon haporseaon na tutu, marpanghirimon tu asi ni rohaM, paboa sarihononMu do hami di ngolu siganup ari. Sadari on naeng pasahatonnami ma angka parbue ni ngolunami, parbue ni angka ulaonnami. Manang dia pe angka profesi, sai pasupasu ma i, jala jalo nasa parbue ni angka ulaonnami i. Bahen harararat ni harajaonMu marhite huriaM HKBP Sinarosa on. Pos rohanami, sai marpanompa ma Ho di sude angka ulaonnami. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Parade, untuk mangarade ma annon, terkhusus liturgi pasal 2, sektor paling terpukul paling. tongtong, ro ma di bagasan tongtong. Na ro do hami tu jolom, pasahathon silehononnami na denggan tu Ho. Ala ni pangaramotim di hami dohot di angka ulaon na huula hami, jala malua hami dibahen Ho sian ragam ni parmaraan. Sai togu ma hami marhitehite silehononnami, jala huihuthon hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sian ragam ni parungkilon nang parhiolaan, sian ragam ni roha nang pangalaho, ro do hami nuaeng marsomba tu Ho Tuhan, sianjur mulamula ma sianjur mula tongka, sian Ho do sude di mulamulana i, tama ma hami nuaeng Tuhan marmula somba, laos pasahathon silehonlehonnami na denggan tu Ho. Ro do hami nuaeng ale Tuhan, pasahathon pelean sibua hamauliateon ni rohanami tu Ho. Molo tung adong pe hupasahat hami tu Ho, sian parbue na huula hami i, Ho do na mangalehon dohot na masumasu i. Pinuji, marmulia ma goarMu, marhite silehonlehonnami na hupasahat hami tu adopanMu. Ala ni pasupasuM do Tuhan, umbahen parbue sude na niula ni tangannami. Nang pe tu joloan on Tuhan, sai pamilas be ma rohanami, mangula ulaonnami di bagasan tangiang. Loas ma hami tongtong manjalo sian Ho Tuhan, di gabe na niula, sinur na pinahan, horas di hajolmaon, togu nang di haporseaon. Antong, jalo ma Tuhan pargonigoni na hupasahat hami tu adopanMu. Dison ro do hami Tuhan, mamboan dohot pasahathon parbue ni gotilon na so tardok nian. Ndang sadia dope na huboan hami on, o Tuhan, molo sai dirajuman sude angka na denggan ni basaM. Antong, jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Tapaihut ma angka acara na adong di tonga-tonganta. Nuaeng sahat ma hita tu na pasahathon pelean parbue di borngin on i. Ima tu patupahon angka panghobasion di tonga-tonga ni hurianta di ujung taon on. Ima parbue ni panandaonta tu pasu-pasu ni Debata na hujalo di ngolunta. Taingot ma na manabuhon otik do, otik do borngin on. Jala na manabuhon mananda pasu-pasu mangalap pasu-pasu di na manggohi. Baru angka surat sipeop na godang ndang marlobi-lobi. Jala sipeop na otik ndang kurangan. Alani i ma tapasahat peleanta i, ganup ma na niula ni rohana, unang ma sian muruk manang sian na so tarjua, ai dihaholongi Debata do na las roha mangalehon. On pe huria ni Tuhanta, na marlas ni roha sadari on, sapala partis-partis di Sigalangan, sapala na inang na tumpak, sai unang ma diparalang-alangan. Ai marasa di Silogologo, di Tombak di Simamora, sai horas ma ama, ina dohot sude ruas ni huriana, jala mamora tumpahon ni Tuhanta. parjolo pasahathon angka pelean. Jongjong ma hita saluhutna. Nunga tapasahat peleanta, tanda hamauliateon ni rohanta di angka pasupasu ni Tuhanta Debata di joloan on. Marmutik ma simarlasuna, marbunga ma ia lalu. Hata na uli dohot pasupasu ni Tuhanta, goanonta i sahat martonga ni jabu. Taendehon ma, mangula hita jolma, manabu boru i, alai anggo jadina di Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mangiutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Muhai ma rohanami marhitehite tondim, asa hutanda hami godang silehonlehonMi tu hami, asa hugigil hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Debata Amanami pardenggan basa na sumurung, na ro hami tu joloM mamboan pujipujian dohot olopolop. Mauliate rohanami ala dipasupasu Ho na huula hami, gabe jumpang hami parbue sian hauma i. Marlas ni roha hami nuaeng mangalehon silehonlehonnami na denggan i tu Ho. Na laho pasangaphon Ho do hami, ala ni pangaramotim di hami dohot di angka ulaon na huula hami, jala malua hami dibahen Ho sian ragam ni parmaraan. Mangurang tama do hami nian manjalo asi ni rohaM na godang i, ala jotjot hulaosi hami parentaM, sai sesa ma dosanami, jala unang jujur pambahenannami i. Sai togu ma hami marhitehite silehonlehonMi, asa lam hupauba hami roha na so hasea, jala huihuthon hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai bohai ma rohanami marhitehite tondim, asa hutanda hami godang silehonlehonMu tu hami, asa lam gigil hami mandok mauliate. Sai urupi ma angka na pogos dohot na dangol, unang loas mate tu raparon manangisi na mangkabiari Ho. Sai tatap ma na haleon jala suru pangurupi tu nasida. Sai apoi ma angka na mora na duma, asa dilehon tu angka na hurang. Sai pasupasu ma hataM tu rohanami, ai i do hangoluan ni tondinami. Sai paingot hami di ujung ni langkanami, asa unang holan hangoluan ni tano on huula hami. Alai togutogu ma hami, asa huparean hami hangoluan dohot arta na so boi suda silehononMu tu hami. Sai pasupasu ma na manggomgomi hami dohot pangubung ro di angka raja asa tigorhon nasida jala asa diuduthon nasida parripena i tu angka ulaon na denggan. Sai paringgas hami mangula ulaon, ai patikmu hian do i, asa lam moru bilangan ni angka na jungkat jala lam hutorop na parasi roha na pasangaphon Ho. Sai boan ma hami sian hura ni hasusaan on tu lambungmu marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mian ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu ho.